duɔr mi thaak wee lɔŋ. Shit. Kä ŋa duɔr jɛn mi thuɔk dan tɛ luaŋ. Ti lɛ jɔr rɔ thaak kɛl kä. Jɔrɔ jɛ ma jɔrɔ jɛ. Dɔr la di. Ti di la ni diɛ bɛ lo 01 ma. Okay, kɛnɛ 01. Ka dhol mɔ ka. Ni ciɛ ka dhol mɔ bi ne ka. Kɛ dhuröm mɔ ci nan dɔŋ. Actually, you are allowed to tell us. Hey, wuri. Ŋuma. Ŋuma. Thank you. Ma dɔr ma. Piny nan jan ma ka ca kilo jek la ca naŋ ma. Jɛn ɔ nɛn gua̱a̱rdan i̱ ci pɛl kä yowal. Yowal kä rɔɔdiɛn nɛn. La duɔr jɛn ɔ kä ci jɛn bi kam ji̱ yio̱ku. Ci dun aman. Mi ci nɔmɔ ɣän a cu nyɔk ɣän a jɛn ɔ yowal dan. Jɛ mɛ dee ay ay. Ŋu nɔmɔ.